Recibi un cordial saludo di bo servidor, ami ta Francis Matilda, nos ta ei pa bo pa otro interesante Pro Info. Awe nos ta riba djaweves 24 di februari 2022. Pabien no trae nan di fiesta we, hip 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 hurra pa nan. Awe nos ta manda pabien pa entre otro Tiffany ta di fiesta we. Awe nos ta manda un pabien pa Marcos, Marcos Alberto Gonzalez, Marquito! Ta di fiesta we, cameraman técnico. Awe tambe nos ta manda un pabien te na Bonaire ya pa Carinthia Boekhout. Tambe ku ta di fiesta we na Boneiru. Checa Sanchez, aya na na República Dominicana tambe ta di fiesta we. Omar Sling tambe ta di fiesta we. Sio ta di fiesta we. Señora Berna. Hensley ta di fiesta we. Tur hende aki. Nip ta di fiesta we. Rocio ta di fiesta we. Un pabien no trena aki hipi pi purá pa nan pronto recuperacion. Pa esnan cu ta sufriendo di quebrante di salú, palabranan di forsa ta bai pa famianan of esnan cu a perde sernan kerí. Awe tardi manera nos a bisa ayera, nos ta bai combersa awe tardi cu parlamentario. E ta un di e hobennan cu tin den nos parlamento di Kòrsou. Nos ta bai papia cu Gwendel Mercelina Junior. E ta di Partido Nacional di Pueblo. Interesante programa we. Nos bai debati un rato cu Wendel aki den Pro Info. Djawees 24, busca bo corant nobo. Awe front page di nobo, dis mi bisa bo ta parlamentario colega di, por cierto, di di Gwendel, Sheldry Osepa ta puntra ke hubo, ke hubo pa tarifanan pa taxi. Hubo, ketu. I tambe nos por bisa bo den oranan di marduga aki na Kòrsou ehérsito ruso a kuminsá mobilisá i ataká diferente suidatnan den Ukraina. Lansando misilnan ku segun fuentenan ofisial a mata mas di 40 militar. Misilnan lansá pa ehérsito ruso a kai na siudatnan manera Kiev, Kharkiv, Odesa i segun Vladimir Putin, hamber fuerte na Rusia, a bisa ku e lo bai tuma represaya kontra Ukraina. Ya, interesante. Tiende ta papia ora bo lesa, ta papia di sa ke bo tin inicio di un tercer guera mundial den pandemia. Ya, ban wak, ban wak. Kiko lo pasa? Wanneer? Di otro banda, si e esnan ku ta den OTAN disidí ku nan ta bai kontra Rusia, nan tambe tin problema. Rusia ta sera tur e kanalnan di gas ku tur e kolai. Di Hulanda mes tin ku keda rustig. Interesante pa sa Gabinete Pisas dos a tuma nota, ta buska informashon, ta sigui e kosnan aki di serka. So nos ta parti den Reino, no sa nunka. Te aki bon aki un hende por bisa, ey, Hulanda tin ya cierto vinculonan, nos ta pega na Venezuela, Venezuela ta un di e aliadonan grandi di Rusia, China, oh, ya. Preguntanan. Banca parti publicitario, nos a kordaba riba Virginia Color Specialist, Rooseveltweg 29, pa loke ta verf, nos a kordaba riba El Señorial, señora Crisma Enriquez, 37 aña, e funeraria ku bo tin ku bishita, servicio ta top einan. El Señorial. Nos ta kordaba riba Stichting Welcome Promotion pa loke ta les di musica. Ta kuminsá fo'i kuater aña te adulto mayó, ocho seis ocho ochenta nobenta. Mi ta ripití e number pa bo, ocho seis ocho ochenta nobenta. Stichting Welcome Promotion. Brièchi, bo a kumpra bo pida, bo a kumpra bo mitar, bo a kumpra bo inté, mei miyon, 70 aña di nos Brièchi Nashonal. Mei miyon, dies di mart. Ta den tapara aki dos siman. Kon pa bo pida pa bo tambe ta den. Den wega bo mester ta premionan grandi, 7000 pa bo gana. Diferente premio di 7000 florin. Esei ta briachi. Nos recorda bo tambe riba SNS Jewelry ku ta keda na Samira Building. SNS Jewelry. Na Samira Building. Telefon 3 bia 8 17 8 2. 3 bia 8 17 8 2. SNS Jewelry. Kos ta masha bunita mes ku Dani ta traha pa bo. Bai bushita, bai bishita SNS Jewelry na Samira Building. Nos a kòrda bo tambe riba Piro Alternator and Starter Shop. Piro! Bo sa, pa bo por drecha bo auto, pasobra su lema ta, Shalom su lema ta, e auto no tin mag di keda stashoná, auto tin ku kore. Anto Piro Alternator and Starter Shop, nan tin tambe e parti di benta di piesa di auto, pa diferente marka di auto. Nan ta bestel tambe piesa pa bo den dieskuater dia i logikamente tambe starter ku alternator nan ta bas. Yama nan ocho seis ocho sero sero diesun. Nan ta abri djalumingu tambe ocho seis ocho sero sero diesun òf seis nuebe un binti seis sero seis, seis nuebe un binti seis sero seis. Esei ta Piro Alternator and Starter Shop. Nos ta kòrda bo tambe riba Ofisina di Turismo. Bo ta kòrda bo ku tene Kòrsou limpi. Suma Kòrsou nos tin un hasié dushi mes. Manera ta dushi asina. Sa Kòrsou ta dushi, Kòrsou ta bon, Kòrsou mester ta limpi. Ora e turistanan bini. Esei ta Ofisina di Turismo di Kòrsou. Ok, eseinan ta algun di nos patrosinantenan. Mi a kòrda bo ku den studio di Bons TV 671 35 22. A tere bo pantaya. 671 35 22. Esnan ku ta via di e diferente websitenan ku Facebook page por app nos na 566 26 43 òf 683 50 05. No ta number, number tambe sali bo pantaya. Numbernan ku por app nos libremente. Awe tarde nos ta bin kombersá ku un parlamentario pa Partido Nacional di Pueblo ku nos ta yama Bon tardi Wendel Mercelina Junior. Bon tardi, danki pa aseptá nos invitashon. Danki señor Francis, ta un placer despues hopi aña di ta, hopi tempo. Si, di ta bek den Pro Info Crioyo awor aki den laga nos bisa den un bachi diferente como parlamentario pero semper bai ku pasá e kurason pa nos pais anto mira e desaroyo anto kon nos por yuda. Awor ati mi a skucha meneer papia riba e interes òf e situashon ku nos ta pasando den awor aki ku ya tin hende ta yam'é asta posiblemente un tersera guera mundial. Anto nèt awoy mi a manda karta komo parlamentario pa gabinete, spesífikamente pa minister president. Hasiendo algun pregunta y sigur mirando riba e hecho cu nos geopolítica, que mi a trece e carta aki tambe pa bo, y ayo riba por tuma nota di dje, cu sigur riba e forma con nos ta, con nos ta bay atende e embergadura di e locual cu Rusia y Ucrania su, su, laga nos bisa e desaroyonan cu ta bin ta pasando despues di e invasion militar cu ta, cu a sosode for di awe marduga. Sí, nos ta tuma nota aki. Nos ta tuma nota aki di e karta ku señor Wendel Mercelina a manda tambe pa Prome Minister Gilmar Pisas, ku ta e minister di Asuntonan General, Algemene Zaken, nan ta bisa. I tambe na presidente di Staten tambe. Sí, bo tin ku manda semper, laga nos bisa segun reglamento i òrdu, bo ta manda e karta pa presidente di Staten, pa e mand'é Pa gobierno, anto era e basa riba esey bo ta hinca bo preguntanan, pasobra den nos articulo di estado tambe ta para basa riba articulo 56 con nos ta bay ehecuta anto e preguntanan cu bo ta desea di sa of tin bianan ta manda carta mes, carta abri, bo por haña ciudadanonan tambe cu por manda nan cartanan pa medio di parlamento, pero semper esaki. dirigí pa e presidente escogí di parlamento. Correcto. Ok, ok. Um, mi ta cuminsa, mi ta cuminsa un otro pregunta. No, dale, Yo estoy bini esaki tambe. Um, uh, Wendel, eh, ki nos tengo bisa na Curaçao awor aki? E situacion ku tin eh, gobernacion, mi ta como diabo ta bastante prome bia den parlamento, eh, ke men di, eh, Ki nos por bisa? Nos ta den un crisis, nos ta den un situacion ferfelu, nos por nos tin ku bisa ku partidonan di coalicion ku ta forma gobierno tin un impasse. Kiko ta e situacion tendiendo tur e lokual nan ta pasa ku ya minister finanzas, partinan tambe di kosnan ku den gobernashon ta sucediendo aki. Kiko nos tin ku bisa? Ki bo ta pensa? Diferente pregunta. Sí, diferente pregunta. Bon, bo a drenta den un periodo di, laga nos bisa, Un pandemia, un gobernashon ku bo ta bin haña e kasa di bo pueblo, bo ta haña un pais fayit. Dus nunka niun hende lo no por pensa ku ta un kos fásil bo ta bin haña. Esun ku a pint'é fásil, mi ta kere básikamente e mes lo a hañ'é konfrontá ku un realidat ku no ta ku no ta nada di lokual ku bo ta pensa. Dus gobernashon riba e nivel aki den e pais aki, ken ku ta ku lo a bin sinta lo a bin hañ'é den hopi krísis. Ke men, e ta bai si pa e forma kon bo ta nabegá den e krísis i kon bo ta sòru pa tene e e komunidat mas mihó, laga nos bisa den balansa ku e realidat ku bo ta wòrdu presentá kuné. Pasobra esei ta e e kuadro di di liderazgo i den e kuadro di kon bo ke manehá un pais. Ku anto sigur atrobe un pais manera Kòrsou kaminda bo tin, tin ora mi ta bisa tin ora yu Kòrsou djaka ku komèn ta parse ruman. Ta ser human pasobra nos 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 rasa ta úniko, nos manera di ta, nos manera di pensa i poko bia bo ta mira e e laga nos bisa ku nos ta aksentuá e kosnan ku si ta bai bon i sigur mirando nos den regio kon nos ta mientras tanto nos ta balansando den e realidat. Ora nos ta papia di e situashon por ehèmpel ku tin den gobernashon ku susesonan. Trobe, señor Silvania, te ku awe awor ei el a kaba di gana un kaso ku a wòrdu entamá dor di un eks trahadó di kabinete di señor minister di finansia saliente señor Gijsbertha, su yu muhé, ku a entamá un kaso kontra di señor Silvania pa rektifikashon riba lokual ku ta hasi, laga nos bisa, difamashon i daño na su nòmber. Te ku esei, dor ku minister, manera mi tin komprendí, pasobra mi no a lesa e vònes kompleto ainda, a gana e kaso, pasobra el a rektifiká kaba pa medio di e medionan sosial e mesun forma informando ku e informashon ku el a haña ta basá di lokual ku el a tende di su gabinete, laga nos kohe asina ei, i ámtenarnan, anto basá riba esaki e wes ta husga ku e e minister a a tuma of laga nos bisa señor Silvania so den e cuadro aki pa e caso ey el a bay riba persona y no riba estado pero di atrobe e tin un funcion kimen ora bo tin un funcion e ta exigi un cierto grado di comportacion ami ta bisa asina y y atrobe bo tin hopi expectativa riba bo hende ta wak bo y atrobe sigur e funcion di ministerio di finanzas ta uno cu Ke mende bo mes bo ta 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 abo tin e pòtmòni di e pueblo i ku bo ta kontrolá. Te ku lastu aki CFT mes a duna sierto bon komentario den e forma ku a bini ta in belasting, des fondo di impuesto den kasa di gobièrnu el a haña sigur pa e trabou ku e e ministerio spesífikamente e aparato a bini ta hasi pa generá mas tantu fondo ku proyekto ku el a hasi, ounke ku ainda tin hopi mas kos di drecha riba dje. Verder mi ta kere ku den esaki bo ta mira si ku bo por ta huntu pero bo no ta rebuelto. Partido Nashonal di Pueblo ku su kuater asientonan, dos plus dos, so ami semper ta hopi realístiko riba esei. Dos asiento ku dos restzetel a forma kuater, partido MFK sinku plus kuater a forma nuebe. Pueblo a duna nan e konfiansa pensando mirando tambe na diesnuebe di mart kasi nos ta bai hasi un aña otro luna ku Dios su poder ku esakinan ta e personanan ku nan lo desea di mira den gobernashon. Sigur mi ta mira den e espasio ku tabata ta kansa òf agitá riba sierto liña di liderazgo den pais. Dus na momento ku nan a drenta nan a bin haña e e suseso aki, bo tin un partido ku tin nuebe, den esei e tin seis minister, Partido Nashonal tin kuater parlamentario, anto tres minister. Dus den e kuadro ei semper bo ta purba den e boto, e koalishon, balansá lo mas ku ta posibel i tambe sigur Kana riba un gobernashon serio i sinsero ku su komunidat ku ta komuniká ku esei i mi ta spera te ainda nan ta hasi lo máksimo esfuerso i ami den mi trabou komo parlamentario di tene nan skèrp riba esei ta solidario kaminda mester ta solidario pero ami no ta e tipo di parlamentario i kisas ta p'esei e forma ta diferente tambe. Mi ta bisa ku e palabra, pasobra e palabra rubber stamp a bira manera ku bo ta plak si mi vota pro pa algu ku ami ta kere i sigur pa, laga nos bisa, kon nos ta mira kontinuashon den gobernashon di un pais. Nan por plak bo na dje, pero e ta bai si pa e forma kon bo ta argumentá, paso e, nan ta bisa e herment di mas importante ku un parlamentario tin ta su boka. Ta p'esei ta parlamentario di parlei, di papia. Anto esei ta e hermentnan ku entre otro, mesun kos, e herment di tin e kòntròl, ta p'esei budgetrecht, e lei di presupuesto, ta den parlamento e tin ku pasa, pasobra nos tin ku hasi e tarea di kontrolá i i wak tur kos ta bon den balansa pa pais por sigui funshoná optimalmente. I semper tambe komo ko-legisladó bini ku leinan pa insentivá desaroyo den nos pais. Dus, esei mi ta purba di hasi lo mas ku ta mihó ku posibel i mi ta kere huntu ku un frakshon ku ta hopi diversifiká. So den nos frakshon bo tin di tur un tiki, for di un señora Corinja, un Genaro ku ta visepresidente pero ta un dama hopi kultural, konosí, enkasá den komunidat. Bo tin un Elvin Gerard ku nos ta bisa e hòmber di pueblo ku ta hopi, bo sa, eifó ku e pueblo. Ami ta konsiderá asta e pitbull di Partido Nashonal den e kaso ku hopi bia kon e forma ku e ta trese e kosnan dilanti pa ku nos den frakshon ta hopi mas, bo sa, e lokual e idioma ku komunidat tambe por skucha, ku ta skucha mas hopi di dje. Bo tin señor Sheldry Osepa ku ta e lider di frakshon. Kende ta un hòmber hurista, un persona ku tin un eksperensia tambe den gobernashon den e otro banda komo poder ehekutivo ku el a laga nos bisa e promé promé minister promé minister plenipotensiario ku pais di Kòrsou a konosé. Anto awor aki den Partido Nashonal komo lider di frakshon bo ta mira tambe den e forma ku e ta bini ta profilá i kon nos ta purba hiba un un Kada respetando kada ken su kultura di hasi kos diferente. Anto ami basikamente di a bini hopi yòn kanando den e trayekto di politika i i awor aki huntu ku Partido Nashonal hoben den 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 e laga nos bisa e parlamento aki kompará ku otronan huntu ku Fergino Brownbill por ehèmpel di MFK i tambe Dave Seferina nos ta esnan di mas yòn na edat den parlamento. I bo ta purba semper di trese un un toke otro. Mi ta esun kisas ku ta den mas komishon, pasobra mi ta gusta di ta hopi involukrá den e desaroyo i siña lo mas ku ta posibel den den kiko mi por hasi i kontribuí kuné pa komunidat i tambe komo vise fractieleider, ke men vise lider di frakshon. Awor, señor Mercelina. Awor di na salida bo a bisa boso a drenta anto ñuen no verwacht e locual cu boso a haña e situacion financiero etcetera mi ta comprende esey pero den pueblo mas cu ayer anochi tambe mi mes a ta scucha un par di hende nan ta bisa bo pero Partido Nacional bon ta ta den ultimo cuater aña ta ta den. Pero MFK si. Tur mayoria di e karanan di MFK, Prome Minister Pisas, señor Cooper, hopi di nan a pasa kaba den gabinete Rhuggenaath i nan ta sa e situashon. A kore un kampaña tambe kaminda ta bisa no na koho Anto tin un plan B. Ta para bosa un presidente di partido, señor Ramon Chon, a bisa, tin un plan B, tin plan C, tin hasta tin plan D. No ku ami tin konsentimentu di dje. Bon, ok, pero ami... Ku presidente di partido nashonal a yega di bisa ku tin un plan B, plan C, plan D, no ku ami tin konsentimentu di dje. Ok, por ta... Pues esei ta un kos ku sigur mi mester refuta mesora, pasobra e. E e. Bo ta bo no kòrda di òf bo no kòrda, pero ami si ta kòrda hopi bon pasobra ta ta hasta den un rueda di prensa kaminda tantu MFK komo Nashonal ta tei presente. Ke men ora ku a firma e promé bia bo sa firma e akuerdo di gobernashon anto einan. Korekto, korekto. Ami por splika hasta dikon, por ehèmpel, so mi ta un hende ku mi no ta firma un kos sin lesa. Ok. Anto mi a profundisá mi mes promé. Mi ta kòrda asta ku a bira henter un suseso kaba for di komienso bisando Sí, di kon sa no ta tei presente. Korekto. Mi, mi no ta kòrda presis, señor José pa su motibu, segun mi e no ta na Kòrsou, pero ami sí. Anto, Ami si a bisa ku paso e akuerdo di gobernashon a drenta kuator di atardi, anto sinkor nos mester tabata na Landhuis Daniel firmando algu. Wendell Mercelina Junior di e kas ku mi a bin di dje, hamas lo mi firma algu sin sa den kiko mi ta para riba dje. Ke men mi mester a les'é kompleto, profundisá den dje pa mi sa si bèrdat ta algu ku bo para riba dje, pasobra atrobe e akuerdo di gobernashon aki ta e I e vooral e, laga nos bisa, e velosidat. Pero ainda boso no tin un akuerdo di gobernashon tampoko. No, bo no tin un programa di gobernashon ainda. Programa di, kual kual ku ami den sigur den e sentido aki no ta aplaudí. Ke men no ta un kos ku mi ta bisa ku ta bon. I ta p'esei, ora e programa di gobernashon bin, e mester ta magistral. E mester ta, e mester ta un, e mester ta un kos úniko. Ami ta un di nan sigur ku lo bai sinta den dje pa mi wak ku ta bai kumpli ku e lokual nan ku ta pone den e. Mas ku klaro. I mi ta kore ku nan a pone e minister di Finansas trèk e huntu ku SOAB. Dus e mester, e mester bin un kos magistral e ora. Si, klaro. Mi ta spera tampoko si ku nos ta bini te 2023. Te ku ayera segun mi e minister di Finansas riba su Facebook a bisa ku e ta kla. Anto ku ta falta solamente mi ta kere pa nan bin presente na parlamento. Dus nan a primintí pa febrüari. Segun mi pa e fin di siman aki tur e e laga nos bisa e karteranan, e titularnan tin ku bini huntu pa nan wak nan partinan. Anto mi ta spera pa komienso di mart mes lo tin un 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 sigur un deliberashon hopi laga nos bisa intensivo, intensivo riba, riba e forma ku e programa di gobernashon mester bini. So otra vez un akuerdo laga nos bisa e grote lijnen akkoord, Juist. di mas amplio, amplio. i hopi mas politiko, pero riba mm -hmm. nivel ambtelijk di ehekushon e programa di gobernashon importante. Ta importante. Ta p'esei basikamente hopi bia e ta bini riba nivel di Ambtenarnan ku ta trasladá e idioma di e akuerdo den kiko ta faktibel, kiko ta e kosnan ku por wòrdu kumplí i sigur mirando den un senario awor aki ku bo ta ehekutando un landenpakket, bo tin un uitvoeringsagenda pa bo bai kumpli kuné i pa ku esei a instalá un Nationaal Herstelcommissie ku señor Caril Monte ta na su na kabes ku un tim di ekipo di profeshonalnan. Pa bai ehekutá esakinan konhuntamente ku kualke senario ku nos tin, pero nan ròl mi ta kere den e programa di gobernashon mester bini hopi bon dilanti, pasobra ta esei ta e forma si bo ke rekuperá den pais aki pa nos ban bèk riba un nivel di bida pre-pandemia ku ta muchu mas Mihó, laga nos kohe asina ei, anto pa nos por ban dilanti bek na kresementu ekonómiko i desaroyo di kada siudadano di e pais aki. Korekto. Anto rei, ok, nos tin un wara anto rei pa bo, e sigur e lokual ku ta bini. Anto rei. Si tabata pa mi lo bo ta tene kla kaba. Si tabata pa mi lo bo ta tene kla kaba, pero. Ok, ok. Ok, ke men di abo lo ta tin un idea mas kla, Mas ku klaro. klaro pa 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 kon bo ke mira Mas henter ku e situashon. klaro, pasobra na momento ku bo hinka bo mes den un situashon, no, bo mester sa presis ke panorama bo ta baña bo mes aden. Anto mi ta kere, Awor nan mi puntra bo sigui mesora, e koho awor aki 2.0 ei, ta esei por ta ta e te bo kunei tambe? Sí, pasobra ta den dje nos ta profundisá e 188 páginanan aki. E 2.0 te, pasobra ayer anochi mi a tende hasta papia di kuenta, no, ta esei ta bibira, ta esei ta plan B, e 2.0. Mi por kere si ku ta esaki ta plan B. Ken por a bisa e kos ei? Ken por a bisa e kos? Pasobra ami no. No, no, no polítiko a bisa, pero hendenan ta skucha, skuchando e polítikonan papia, a papia di, hey, 2.0 ei por ta, pero mi no ta kere ku esei, mi ta kere aki den mas bien lo tin kos ta ku kera wòrdu modifiká for di e koho original kaminda anke ku oposishon ta bisando ku segun nan nan ta bisa ku ni nada a kambia ei den. Ora puntje kom bij paaltje nos ta mira pasobra un kos ta rea si si tur hende ta realístiko isa e proseso ku a kana pa yega laga nos bisa na e koho 2.0 aki anto atrobe ta koho yama ke men e 2.0 ta e modifikashonnan manera meneer Francis mes ta menshoná e che ku a bin haña no ta aki pasobra bo ta tin un che e che a haña algun she laga nos bisa un shake anto e shake a hasi e koho pero pa el a bira koho 2.0 ta e nota van wijziging. ku tabata ta e preshon ku tabatin último promé ku nan schuif ora ei wardando un gobièrnu nobo hulandes sinta, ku ta un gabinete nobo, laga nos bisa asina, un gabinete nobo sinta ku bo ta tin un staatssecretaris nobo, un un sekretario di estado nobo, señora Van Huffelen, ku por a atendé riba e nota van wijziging ku ta bai wak si ta bai tin un overeenstemming riba nivel di ehekushon di Reino, ke men gobièrnu di Reino. Anto ku esei a sosodé, ku ta p'esei koho a drenta parlamento. E tarea di e i sigur te ainda tur lokual ku mi ta mira aki ta, pa ami ta, mi ta kohe e e e konseho di Raad van State ku den gradashon a duna un nivel di C, un di ke men ora nan ta duna konseho den Raad van State ku ta bisa e organo di Reino mas importante pa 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 protehá statuut, a a ta duna gradashon di A te ku D. D ta por ehèmpel un lei ku bo tin ku benta afó. Pero koho òf che koho a haña C. Ke men nèt nit bo no ta benta afó. Di pero di malu ke tabata ta riba e forma kon e ta tacha outonomia e e laga nos bisa e derecho di outodeterminashon di e paisnan den Reino. E kambionan ei te ainda di lokual ku mi ta lesa a ser asi. Dus, mi no por papia mas ku e derecho di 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 budgetrecht di un parlamentario a ser limitá. Tin shete tema ku e koho aki lo bai atendé kuné. E shete temanan aki ta puntonan sumamente importante ku. Por ta bo no ta bay mira e regla FG aki den, pero ta bay den e uitvoering si, ke men den e parti di Praktika, einan. praktika Anto ehekushon. einan e rol ku e, pasobra e kaska basikamente e kambionan ku e nota van wijziging ta drentando aden, ke men lokual ku bo ta mira hende ta papia di ta tres hulandes sin konosementu dje paisnan ta bay, no. Ta bay tin kambio, tin asta kambio den esei pasobra e rol Ku e paisnan tin den eskoho dje hendenan i tambe ta den. Pero si tin kosnan ku mi ta bisa ainda mi ta un tiki ticklish, ku entre otro ta e parti di aanwijzing. E aanwijzing ta sali for di un minister di Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties. Ora nos ta papia di esaki. Dikon, dikon, i nan mi ke para disi un ketu rato, un rato sigui Si no, pa tin mag, tin mag, tin mag. Dikon kada bia tin ku bin ku aanwijzing? Dikon nunka un por negosha ku Hulanda den aki? Pasobra nan mucha chikitu, sa e ta parse kada bes manera e e e figura di Hulanda komo paterno, anto ami por tek bo kada bes bisa bo, ey, pone e wijzing pa bo. Dikon nunka un por kombersá, negosha ku Hulanda ku tende? No papia ku nan wijzing, laga nos sinta na mesa, si mas un fout laga nos pone na mesa anto nos ta regl'é no. Si bo ta, si bo ta comprende ki mi no, pasobra kada bes ta bin aanwijzing to, mind you, señor Marcelina, nunca e aanwijzing ei tin fin. No tin fin. Tin fin? Kon palabra? E aanwijzing ultimo ei mes su fin a yega. Su fin a yega, nan a kite? Mas ku klaro, pasobra Raad van State mes a bisa ke tabata ta un un aanwijzing no grondig. Anto riba sa riba esei nan a a a kita e aanwijzing. Tin aanwijzingnan ku si a kita, ke men Mi por kue un ehèmpel. Tabata tin un aanwijzing na aña 2017 riba elekshon. El a kita, pasobra elekshon a tuma lugá. Ke men tin senarionan ku nan ta hasié pa protehá e derechi, estado di derechi ku nos ta biba den den Reino. Anke mi ta, ami komo votadó mi ta ta kontra di e koi kompleto. Pasobra e dia ei ta tin un mayoria. Ta tin un mayoria ku a haña un, pero haña un, haña un òrdu pa ehekutá, pasobra nan a drenta komo gabinete interino. Anto e punto tabata ta ku kier a skuif elekshon. E skuifmentu di elekshon ei a pone ku a bini un aanwijzing. Pasobra bo no por a skòrda te ku nan kier a bai Europees Hof. Basá riba esei nan no a gana. Anto. Kora ta gabinete pisas un esei. Sí. Wende Marcelino no ta parte Bo di ta dei, bo ta dei, no, mi Mi sa. ta den politica si. Pero tin un realidad, so ami tabata un hende hasta ku bai na Marchena i bisa bula riba kai abou 28 di april tin elekshon na Kòrsou. Pasobra Claro no. e e es atrobe e derecho fundamental ku mi ta di akuerdo ku nan a hasi uso di e artíkulo 54 di nos statuut pa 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 yama e elekshon, no. Pero, E forma ku e kos a pasa a pone ku gobernador sí a bisa, Totrobe, gobernador den e kuadro ei komo e pechi di órgano di Reino a usa su forsa di bisa no, anto e elekshon ta bin. Sí, pero esei ta opdracht di ariba ta, Den Haag. Nos tur sa esei. Opdracht di ariba, gobernador tene ke pone elekshon. E por ta. El a pasa na 2012 tambe na momento ku a benta gabinete Scott abou. Ni maske kiko a hasi, bo ta kara, si bo ta kara bon hasi ta tin dos parlamento e tempu. Sí, e tempu mi ta na Hulanda, pero e. E ta fervelo kon ei. E kosnan souiso ta fervelo, pero awor ta ken a laga e gabinete kai? E tempu ei. Ta nos mes hendenan. Sí, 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 nos, nos mes hendenan, sí. Nos por sinta wak semper i bisa e kuchu a kòrta mi, e bus a bai laga mi, pero na momento ku bo a haña un pais na 2010 ku 75% a sania tur su debenan, ku bo por a haña un start, un gezonde startpositie, manera nan ta yam'é. No ta nifiká ku ta e ora bo tin ku djòdjò. Nèt e ora kisa, pasobra ei banda bo tin ku, nos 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 ta sinta kompará nos mes ku hopi kos, pero ora nos mira si ku di e hulandesnan bo por siña hopi kon ta spar. Na lugá di nos a usa e momento ei pa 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 spar, pa pa fortifiká nos posishon ku ora asina ki si nos haña nos den un pandemia, nos lo no tabata tin ku kai den un un herida òf un chukupe mas grandi di nos fondo di likides. For di e pro komienso di nos start di nos pais, nos por a hasi muchu mas kos bon. Pero atrobe einan ta bisa tambe nos stabilidat polítiko, nos ke men tin hopi kosnan ku bo ta mira ku nos tin ainda hopi di siña i madurá den demokrasia. Ami no ta, ami sigur, komo un hende interdependista ku mi ta konsiderá mi mes ku mi ta, mi sa ku e no ta hustu pa kompará un hende ku su demokrasia tin 400 aña ku un pais ku apenas 70 aña di demokrasia. E kos ei ta un kos no hustu. Ta un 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 komparashon ku ta ku ta trese e e e sintimentu di desigualdat, disgustu i foral e forma ku bo ke imponé sierto kosnan ku por ta hopi agarador, ingrijpend. Manera un un koho e e sintimentu ku el a trese tabata ta disgustu, ingrijpend. Pero un kos nos tin ku realisá, ku no ta Kòrsou so ta den e proseso aki, Aruba i Sint Maarten tambe. Dus ora ku mi ta bai un kera, mi tin ku tene kuenta ku mi ta bai ku dos otro rumannan ku kisas nan posishon ta otro for di mi. Nan manera di mira e senario ta kompletamente otro for di mi. Anto, si bo so ke keda pará, Ken na promé lugá e ora ei ta paga e un miar di fiansa ku nos a kome? Pasobra nos a kome na salarisnan di ámtenar, anto asina mes nos ta keha e 25% ku a kita fe mandatarionan, pero e 2.5 ku a kita fe ámtenarnan. Pero nos no ta kòrda riba e 75% òf e 85 ku a keda. Nos ta, nos ta, nos ta bisa. Pero ta danki na e sosten di likides tabata tin karchi di kuminda pa mas ku un aña, tabata tin sosten di now, ets. Pasobra di nos propio fondo no tabata tin. No. Pero awor aki, si bo mira Gabinete Pisas su fondo di, of laga nos bisa sosten di likides ku el a haña ta alrededor di 200 mion, kompará ku den e mes un un aña i. Laga nos konta di for di na momentu 2020 te ku 2021. Maart 2020 te awa. Sí, ke men laga e un aña ku gabinete Rhuggenaath tabata tin ku nan a tuma mas ku 800 mion. Dus awor ku bo tin un aña bo ta bai hasi di un gabinete Pisas ku ta 200 mion so nan a tuma na fondo. Pasobra kòrda ta yen bia tambe nan a pone un hold, wanta, nos no ta. Pero mientras tantu sí. A traha den e forma di kon nos ta ban fortifiká e posishon di bo Belastingdienst di pa nan por generá mas fondo òf en mas impuesto den nos pais. Ku hendenan ta mira i nota ku basá riba esei ta p'esei bo por tende un un minister prome minister ta bisa kisas pa e seis luna aki no no tin mester di fondo di likides. Pero esei no ta kita ku bo presupuesto si tabata tin mester di un afwijking i ta p'esei bo mester haña un goedkeuring pa di Rijksministerraad pa bo por sigui manehá. Pasobra bo presupuesto tabata tin un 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 laga nos bisa un deficit di doshen miyon ku bo mester di un. Prome ku mi bai un break komersial ta nifiká re ku señor Marcelino bo ta bisando pueblo di Kòrsou aki ku bo ta kere ku mester di Hulanda pa tene na su na su man tene su man pa pa nos por sigui drai den e próksimo dieseis añanan aki. Depende atrobe kiko pueblo mes ke. Pero ami si ta mira. Pasobra si e pandemia mes nos nos no por a subi kabes, awor aki si e pandemia ta bai sigui ta bai sigui. Anto bon sa kua variante nobo ta bin, ku tur e guera ku tur e bin aki ku Rusia nan aki ke nos mester tin Hulanda ke ta bai nos a sigui tene. Tin tin un realidat den un mundu globalisá pasobra tin ora Kòrsou ta kere Kòrsou ta mundu. Kòrsou ta 150 mil hende. Den un reino kaminda ku bo tin mas di 19 miyon hulandes. Pero hulandes karibense nos ta mei miyon den e kareda nan. Es un mei miyon, menos 350 mil hende. Dus un e 350 mil hende nan ki ta den un posishon di oro si mi ke us'ele pa bienestar di desaroyo di mi hendenan ku pa motibu di nos ta yama nos ta yama generational wealth pa motibu di un pasado ku nan a drenta i sakia e pueblonan. Awe nan ta yanan nos mará manera chumbu na nan pia. Pero e chumbu ei ta keda na nos ku nos ta us'é pa bon òf nos ta us'é pa malu. Pasobra tin diferente manera pa bo yega Roma. Ok. Mi ta bai un break. Ke men di ora ei nos ta bin bèk pa tende ora ei kon e gabinete Pisas dos aki bo stan ku ta den e driver's seat komo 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 e gobernashon. Huntu ku pueblo, pa pueblo, e kos ku bo sa trese ei pa pueblo. Ban pa e korte komersial, djis lo bini bèk. Pro Info. Virginia Color Specialist, e spesialistanan den fèrf ku por traha mas ku 13,000 koló. Nan por yuda bo ku bo kombinashon di koló i ideanan úniko. Bo ke un kalkulashon di fèrf? Virginia Color Specialist ta hasié pa bo. Virginia ta bende tur asesorio di fèrf, por ehèmpel un kwashi, un roller, un radiator kwast, plamuurmes, sealer, schuurpapier, tur loke bo mester pa fèrf, bo adrès ta Virginia Color Specialist. Di un personal amabel ku ta duna bo e mihó servisio, situá na FD Rooseveltweg 99. Habrí di djaluna te djabièrnè ocho pa un i kuarto pasá di dos pa kuarto pasá di seis. Virginia Color Specialist ta warda bo pa duna bo e mihó servisio. Lo bo keda satisfecho sigur! Gina, a cabea bo, e bora mi numero pa mi? Sigur no. 70. Si, te mes, te mes. 70 aña Landsloterij ta koe selebrá. Kòrda ku bo briachi, paso riba dies di mart binti bintidos ta fiesta tin, ku premio di mei miyon florin. Esaki por ta esun ku lo kambia bo bida. Ata bo sa! Landsloterij. Briachi! Awor sí bo por skene! Bo tin un smartphone? Sí! Aktivá bo kámara òf klek riba e QR scanner riba nos wèpsait www.landsloterij.org. Tene bo briechi den bo man i enfoká e kámara riba e kódigo riba bo briechi i skene! Landsloterij, ata bo sa! Esaki ta inovacion di El Señorial cu awor aki por medio di drive thru bo por cumpli cu entiero. Bo ta pasa cu bo auto y por medio di un glas bo ta mira e defunto drumi paden y tambe familiaresnan para banda di dje cu asina bo por tuma despedida di e forma aki den un forma di drive thru. Aki na El Señorial. 36 aña di existencia a bolbe trece un innovacion pa Corsou. Crisma El Señorial. Atlantic Shopping Center, antes Samira Building. Serka Dani bo por traha òf drecha bo prenda. Dani ta traha nòmber, pone stenchi, drecha finingrana, bende finigrana i ta drecha bo kadena di antes pa bo rápido. Dani ta traha tur tipo di kadena, Monte Carlo, kadena kakiña, koningsketting i awor trese bo potrèt anto nos ta grab'é riba stainless steel pa bo. Heavy no? Tin hopi joyeria, pero S&S Jewelry ta diferente. Tin hopi model di stainless steel i kolekshon di plata na mitar di prijs. Oloshi di marka Guess, Invicta, Fossil, Michael Kors i Casio. Tin kolekshon di oro nobo serka Danny. Si bo oro kibra anto bo no ta hasi uso di dje mas, S&S Jewelry ta kumpra bo oro serka bo. S&S Jewelry, pa nos sirbi bo. Numero di telefòn, 888 1782. S&S Jewelry, serka Dani. Huntu nos ta tene Kòrsou limpi. Si bo sa, nos tur sa, e isla ta di nos e ta. Si nos tur resikla, nos yunan tur lo disfrutá. Tene nos isla limpi bunita, pa nos tur por disfrutá. No tira shusha bou, ban kuida nos kas, ta nos Kòrsou. Tene nos pais limpi, ban kuida Kòrsou. Ban kuida, limpia nos pais limpi. No shusha Kòrsou, ban kuida. Kòrsou shushi shushi ta bira nada, tenele limpi di nos e ta. Piro Alternator and Starter Shop pa bende, drecha alternator y starter di tur marca di auto, pasa cerca Piro. Awor tin Piro Auto Parts cu ta bende pieza di auto di casi tur marca. Bo alivio pa drecha, bende of haci bo pedido ta Piro. E personal ta bas, servicio ta top. Nan ta situa na Juan Baeza Kavel 5A, Rooseveltweg, dilanti antes Hoffinita. Bo ta mira e borchi of bo por yama 696 0662 of 868 0011. Tambe bo por app nan na 691 2606. Laga Piro sa kiko bo mester. Back den bo programa Pro Info. Awe tarde bestan a sintonizar nos un poco laat. Nos ta conversando cu parlamentario pa Partido Nacional di Pueblo, señor Wendell Mercelina Jr. Interesante, bo también por llama 671 3522. Bo por app nos a 683 5005 of 566 2643. Sigur. Interesante. Um, mi ta sigui aquí un rato. Uh, prome ku mi bai riba un pregunta ku maya tambe. Um, señor Mercelina, e um, riba e parte di Hulanda ku, ku, ku e negosiashon aki pa yega na Coho. Bon ta haña ku um, Hopi bia, bo ta hopi bia ku nos sistema ku nos ta den Reino ta deal ku Hulanda, nos ta laga e kosnan pasa. Ora e baka ku gana pos, anto di tur hende ta focus riba e puntonan. Anto di ta duna Hulanda e oportunidat di bisa tende, pero bo sa mira ei, bo sa no hasi tal kos, tal kos, tal kos, ta p'esei mi ta bin ku Hulanda semper ta usa, nan ta bisa check and balances. Nan si ta sòru pa pone sierto kosnan kana. Mi pregunta ta, kiko bosnan den e formashon nobo aki, koalishon nobo aki, kiko bosnan komo parlamento nos por verwagt bosnan ta bai hasi otro? Wak bo mes tin e, mi ta kere tur parlamentario tin e dokumento ei, koko 2.0, kiko lo ta otro ku bosnan lo bai trata di hasi pa mustra pueblo, pasobra di mes pueblo ta sintá pa wak, mes komo a bisa hoy e sèn, pasobra tin hende ku en bèrdat bo sa ku ta sintá den hecho ku epa ami mi ta ta biba den forma aki awor ki kon e bida lo e bira. 2023, 2024 sigui bai ariba. Ke men kiko ta otro ku bosan no bai verwagt, nos por verwagt ku bosan ta bai hasi pa ku e gobernashon aki? Bo sa e e e kompleksidat di e senario ta duna bo e forsa pa bo mira e oportunidat ku bo tin pa saka lo mehor ku ta posibel pa e desaroyo dje hende. Ke men, kiko mi por hasi pa despues ku e hende mira ku koho òf sin koho e por sigui kome, e tin un dak riba su kabes, e awa ku e ta bebe ta limpi, dus e e liñ'ei. Bi ke mira ku e hende ta sinti ku e korupshon riba e pais aki bira ménos. Ta imposibel ku mi ta bay culpa, laga nos bisa, pasobra e hecho cu nos mes no ta durf di tuma rienda di nos decisionnan, drecha cos cu ta bay robes. Girobank ta ken su falta? Enia ta ken su falta? Cora hendenan nombernan ken su falta? Refineria cu mi tabata sa cu na 2019, 31 di december ta bay cera, ta ken su? Ke men, unda mi visionarionan tabata ta? Unda e hendenan cu mester a mira kiko mi tin cu haci pa salba e pais aki di e scenario? E decision di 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 Venezuela ta ken su falta? Ke men, ta ami cu ta, pasobra mi atrobe e hecho di cu chu a corta mi bes a bay laga mi no por sigui mas. Mi tin ku kuminsá realisá ku kisas mi tin ku pasa den e fase aki pa mi krese, pero mi tin ku ehekutá si. Reformanan no ku tin ku wòrdu ehekutá pa desaroyo dje pais aki a wòrdu trahá dor di nos propio hendenan. Pero kiko a para ku nan ehekushon? Dikon nunka nan no hasi algu riba dje? E mesun hendenan ku ta bin bisa bo awe ku e kos aki no ta bon, ku ta duna bo e kosnan emoshonal ku e hulandesnan ta malu etsetera, Te mesun hendenan ku kisas unda nan a keda ora CMC ku e doshen miyon e unda nan tabata ta. Si, si, doshen miyon extra. Unda nan tabata ta ku nan ta hisa e e e laga nos bisa e e fayisement di bo pais, e e debe riba futuro generashon ku ami tin awor ki tin ku karga riba kosnan ku kisas ami ami mira nada. Ke mi oportunidatnan muchu mas menos ku E hendenan ku ta tei dies aña pasá ku binti aña pasá ku si a traha riba e e e lokual ku nan tin awe. BZV, otro kaso ke men un instan e entidat ku ta bini pa reformá i traha riba desaroyo no por tin algu mal aden. Ke men ya kaba esei nos tin kuminsá pensa no por tin algu mal aden. Kiko mi ta hasi pa protegé? Ta salbaguardiá mi outonomia, e ròl, e oportunidat ku mi ke duna e hendenan, kon mi ta sòru pa e hende sigui kome, kon mi ta sòru pa e hende produsí pa e pais aki por krese ekonómikamente, ku mi no tin mester di ni e entidat aki mas, pero ku mi mes por sòru di konta. Ku ora mi mira ku mi a hasi un fout, mi no ta tuma e personal, pero mi ta sòru di bisa, hey, ban drecha esaki, abo no por sigui hasi esaki mas. E otro profesional aki cu ta di nos por ejecute. Pero mi no por cana crea monster, nos a crea mucho monsternan den e pais aki cu a sinta riba posicion anto gasta oportunidad di otro. Pasobra nos a pensa, tin ora, pasobra tin ora mi ta haña masha mahos ora nan ta usa cierto dichonan di nos yunan di tera cu si ta yega na oportunidad pero ta lubida riba otro cu cangreu, e mentalidad cu tur yu Corsou ta mescos. Un oportunidat e koho aki ta presentá, ta keda na nos ku nos ta balans'é ku e ta algu ku nos por saka kresementu for di dje òf nò. Kon ta si kana, kon ta si kana paralèl e dos kosnan aki? Koho 2.0 anto ku e grupo ku ta papia boga pa dekolonisá nos, saka nos for di reino, etcetera. Dos kos, bo tin, bo tin djaluna anochi ei, mi tabata den entero reunion, mi sa bo, bo mester ta na altura, na Buurt Santa Maria, mi ta papia di, ku e kohe tira afó, ba papia di, kon ta bai hasi ku e dos kosnan, mi sa ku nan aserká bo esnan den parlamento tambe, dòkter Dòkter Grandes, Rene Rosalia, dòkter Rene Rosalia, dòkter Grandes, eh, mi a lubida su nòmber wak aki. Desril, Orphelin, tur a acerca bo Na bini, anto sigur Kon ta besi kore e dos kore pasobra na momento ku bo bisa bon ke koho bo tin problema. Bo bisa bo ta bai mi no ke koho, kiko si? Kiko si awo? Kiko si Bon paso ke e Hulanda pueblo tampoco. aki ta straf bo ku ora no no ta tin sèn di fondo di likides. Anto mi ta papia aki pa Ministerio di Asuntunan Sosial ku mester a kòrt en tur hendenan ku ta kome karchi di sosten. Bo si bo imaginá kuantu kobamentu di mama, kuantu rabia tabata tin riba Minister Larmonie, sin konta ami ami ta bisa bo ami ami no ta tuma e konai personal, pero ku e hende ku ta trahando pa desaroyo di su hende, pa e hende por bira resiliente, pa e hende mes por kuminsá piska i no warda pa mi trese piská p'e p'e kome anto despues nan, pasobra nos a bira un pueblo ku ta konsumí so klientelismo, un pueblo ku ta kome tur kos so pero nos no ke produsí, ke men mi gastunan ta asina altu pero mi produkshon ta asina abou, ai mihó mi keda kas haña e kachi di sosten mi no tin mester di traha mas. Òf, mi ta tuma e kachi di sosten, no di mi so, di mi, di mi bisiña, asta pa bo bin drenta den un ministerio ku bo ta haña ku hendenan a hasi froude di riba 100,000 florin ku kachi, ke men, pa bo komprendé, anto e koin ta hulandes. A komprendé? Anto e ora ei, ke hendenan aki, unda nos ta bai papia? Pasobra e pueblo ki un kos el a skohe p'e. Den tur e referendumnan, ku e ke keda den Reino. Den tur e referendumnan e pueblo a bisa ku e ke keda den Reino. Ami por ehèmpel, e último referendum ami a skohe pa keda den Antias. Ami a keda den Antias. Pasobra mirando e desaroyo di mundu, globalisashon, ku asta Hulanda ku su diesshete miyon ku ta den tòp dies di mas riku di mundu a uni ku Europa. pa krea Union Europeo pa bo por ta mas fuerte ku awe e poder ei mes ta un poder ku a pone ku Ukraina mes ora el a bira un un pais soberano laga nos bisa asina ke uni su mes komo parti di esei pa e por sigui desaroya pasobra e poder i uranio etcetera kosnan ku tin den suela subsuela di di Ukraina e poko poko nos lo bin komprende Dikon un guera asina aki ta importante? Dikon un un Vladimir Putin komo presidente ke gara? Anto ami no por sinta aki mira geopoliticamente kon kosnan ta bai pasobra un kos ami ta gosa pasobra e ta un kombersashon ku mi ta tin ku mi kolega Osepa ku mi di kuné e kos ku Kòrsou a hasi malu despues di dies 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 ta isolá su mes for e mundu. El a kere ku e mes ta mundu. Ke men mi mester niun otro hende. Pasobra nos a kere ku nos mes por. Bo mes por, ora bo ta komprondé ku kiko bo ta bezig. Ya. Korekto. Ok, ke men di ora ei bo ta bisa mi ku bosan lo bai e e kos ku mi a komprondé di bo kaba lo tin ok sigur pa e loke ku ta riba mesa aki. Ami no ami no por duna mientrastantu mi ta sintá den parlamento pa mi por bisa, pero ami ta e tipo ku si ta hopi analítiko. Hopi krítiko riba nos mes, pero riba e e e e e kaska aki tambe. I kiko nos ta ban hasi den e ami ta bisa bo, basikamente, si Coho ta mara mi seis aña, kiko mi tin ku hasi den e seis añanan aki ku ta faktibel òf realístiko pa mi liberá di dje? Pasobra mi no ke mi, nan, mi no ke mira si ku mi ta bai haña mi ku un senario ku un CFT. ku ta bai keda langdurig. Pasobra kada un bia di nobo despues di pasobra e kos ku e na ta brua CFT su ròl tabata unu di konseho. Koho no ta bai ta nan. E no ta bai ta di konseho so. E ta bai ta asta un tiki doorlichtend. Ke men e por ta bai tin aksesonan pa proyektonan etcetera ku tin influensha i impakto Nos por papia di den e parti final aki nos por papia di eliminá CFT anto e órgano otro ei ta keda? No, pasobra kada dos tin nan tin nan tarea spesífiko. Laga nos bisa CFT Pero pasobra na altura si ku ta e mesun maner ku ta di Na CFT aki ta na CFT nu Aruba tambe ta. Sí, mas Mesun Gerardus ku ta di CDA. Gerardus, precies. Gerardus ku ta di CDA. Raymond Gerardus. Ey pa ta bira un wega tambe politico di Hulanda tambe, no? Pasobra no lubida, CAFT ta un protocol te ainda. Y ta p'esey nan a pone pa Aruba acepta e Rijkswet Financieel Toezicht hunto ku e Rijkswet di Coho. Kiko ta e kos? Kòrda, atrobe, hendenan aki a kustumá di traha no ku diesshete miyon siudadano. Ke men kiko ta 250 mil? Ok. Den desaroyo, ke men atrobe, esei ta e realidat ku nos mester keda semper, pasobra si mi ta ta por a yuda mi pais desaroyá manera un Barbados, so un Barbados por ehèmpel, laatste ke atrobe señora Mia Amor Mottley, ku ta e presidente di Barbados, e señora aki su partido a gana tur asiento den e parlamento ku 30, tur 30 asiento den parlamento di Barbados. Ke men tin niun hende pa bis'é nada. E por sigui goberná, hiba, hiba su vishon di dos, di dos término kaba. Hiba su vishon kanando e kaminda, ta p'esei nan por a yega awe ku Barbados por a bira un estado soberano. Pasobra nan a kana sin enkaminá un proseso. Ke men tur hende su kurason ta den un direkshon, pasobra mi ta konsiderá Nanishi den un mes direkshon mas. Mi último pregunta pa bo por kontestá, señor Mercelina, ta nifiká awe ku bo tambe ta duna e e chèns pa den e seis añanan òf no, ami ta bai pone ocho añanan ku nos tin e kaska ei koho, mester tin e manera pa kon pa krea e e e e e tur e e sistemanan, kupo trabou etcetera ku nan ku mester pa pone nos na un un nivel. Anto ora bo ta bisa ora ei señor Mercelina ku nos por traha riba e lokual ku bo a bisa ora ate di kuminsá prepará pa independisá Kòrsou. Ku ku ami wak atrobe mi ta. Nos bisa na un nivel anto ora pa bo por splika holandesnan. Anto mi mester por usa e tools e yabi ku tin den den reino. Pa mi por fortifiká mi posishon, pa mi no por ta solamente un, un, laga nos bisa, pasobra mi ta gusta e palabra tweederangsburger, pero un siudadano ku ta para pa su derecho, ku sa kiko ta hasi. Mi ke pa den tur kas no hende por komprondé kiko ta nifiká spar, kiko hende ta nifiká gastu, kiko ta nifiká entrada. No ta pasobra mi ta, mi tin ku hinka mi kurpa den un fiansa, ta nifiká ku mi tin ku biba chòler di e fiansa pa restu mi bida. Pasobra e kos si nos hende nan ta, nos ta gamble, nos ta biba un bida sin sin struktura, pero nos ke pa tur otro hende bin sòru pa ami sigui kome. Mi no por bai shelu sin muri. Dus den e senario aki, mi mester por saka e forsa ku mi tin, anto sòru si pa mi lucha mas mihó ku ta posibel, pa no ta asina asina mi bira feila di e situashon. Pero hasi uso di e abilidatnan di lobby, di fortifiká mi posishon, anto mustra si ku den humanidat tin hende ku ta hasi kosnan ménos bon, pero tin hopi hende ku ta hasi kosnan bon tambe. Pasobra den pais aki tambe tin hopi hende ku ta hasi kos bon. Señor Marcelino, mi kier agradeci bo pa e atardi aki bo ta ten huntu ku nos. Semper na orden, anto nos lo keda hasi nos best. Korekto. Esei ta riba pantaya, te riba pantaya Gwendel Mercelina Junior, parlamentario pa Partido Nacional di Pueblo. Nos a kombersá kuné awe. Shornan danki, mañana nos keda djabièrnè nos ta tin un programa prepará pa bo ke mende kuida bo kurpa, keda den kompania di Bobons TV, tempu pa Dios ta kaminda i mañana nos ta topa bèk sinkor. Tur kos bon.